Ɛ nɛn malä run waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kɛ thaak ni kɔn ti gööl wiɛ kä Nuer.TV family pala kä la wä bärɛ nyɔk kɛ luny raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti rɛ nɛmɛ breaking news. Go̱r ɣöö kɔn itin kɔn tɔ gua̱a̱th ɛmɛ ciɛn idial kɔn la liŋ wanɛ mɛ kä pec go̱r jɛ bia cia kɛ nɛ kɔn kuɔpi nɛ kɔn tekɛ li̱eŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär ɛ no̱ŋ raar kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ ɛ jɔw ɛ cia liŋ thiaŋ kɛ kui̱ bo̱n ɛ tëë kɔn tëë ca lat ɛ ɣöö ci kac raar dup buny ɛ la ɣöö bäkɛ wäkɛ kä Malakal kä kɛ naŋ kɛ ja̱th la ja̱th riath ni kɛnɛ ja̱th thɔrbiɛli. Mun ɛ ɣöö bo̱n tɔ̱ can jɛ liŋ ni dan ɛ ɣöö kɛn ca kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ min ku ben kɛ ŋa̱n tämɛ kä yɛn ɛ tin kɔn ɛ la liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä go̱rɛ jɛ bia tekɛ liŋ thi̱n. Ɛ ɣöö kä bɛ ca käm ni bo̱n i̱ cuɔ̱ŋ ci jɔw cɛ ben in tɛmɛ kɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ jäni gi̱ŋni kä lar kä jɛ kɛn ɛ ɣöö buɔ̱m ni kɛn pa̱ny kɛn ca kä luny ala ɣöö bikɛ kac raar wä kä Malakal bä. Kua jɔw mɛ kuay la kam nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛ ɣöö jɛn nɛy tin kɔn in jɛ kɛ rɛydiɛn kɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ kumɛ a wä rɛy gua̱th ɛmɔ kɛɛliw. In ɣöö jɛn mi cia mat in ɣöö bi bo̱n ni tɔ̱tɔ̱ bikɛ wä go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö bia lar naath bi warɛgak nuɔ̱t ɛ nyɔk kɛ bä raar ɛ ɣöö mɛ lony bo̱n ni leŋu. Kä mi ciɛ jɛn dee nɛy tin kɔn te rɛy duɔ̱p gua̱a̱th ɛmɔ ciɛ kɛ gaat kɔn cɔal kɛ Nyirol County tin kɔn te dup ɛmɔ. Dee lar yɛ gɔaa ɣöö ɛn ja̱th ɛmɔ wëë ɣɔn täämɛ jɛn ja̱th nan wëë wa näk ni gaat rɛy dho̱ri kɔn gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n ŋäc kɔn diaal yɛ gɔaa ɣöö. Kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Makal pua̱nykiɛn la naŋ kɛ ja̱th kɛ ro̱l buɔ̱ny mi wa bäk ni naath ɛ kɛn. Mi ciekɛ mëëdan ɛ ci rɔɔdɛ kɔn la̱t kä Pangak ɛ jɛn ɛ lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ ɛ jɔw mɛ wëë kä yɛn diaal. I̱ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɣöö bia tekɛ li̱eŋ ɛ ɣöö bo̱n ni tëë thiaŋ tëë kɔn dee ca la̱r kɔn. Ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn i̱ ca kä ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ tämɛ ca kä lony ala ɣöö kɛn ka kä mandɛɛŋ kä kɛn bikɛ ka̱c raar kɛ gua̱th tɔ̱tɔ̱ wëë kɛ ben ɔ. Wa jɛ wä nhɔk kɛn ɣöö bikɛ niɛn kɛ jal kä jɛn bikɛ jiɛn rɛy wa̱r ɛmɛn tämɛ ala ɣöö bikɛ wä kä Malakal bä. Jɛn ca jɛ lat ni kɛ lat dee dan ɛ ca lat ni jɛ pan ɛn ɣöö kɛn kɛ kɛn ni ti kɔn ɛ kap kɛ liɛɛth ɛ kɛn. Ciɛ ja̱th ɛ nan ɛ kula ja̱th riath ni kɛn ɛ ja̱th ni kɛn ɛ ja̱th kula ja̱th thɔr biɛli. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö jɛn pua̱nykiɛn ɛn ja̱th riath ni. Ɛn tämɛ tin kɔn ɛ lat kɛ kɛn, especially gaat tin kɔn ɛ cɔal kɛ gaat lɔk ti kɔn dee jɔ yiër kɛ jɛn mɔ kɔ jiɛn kä mandɛ ba jɛn yiër nan. Ɛn rɛɛdɛ mi la wänä kä cuël yɛn gaat lɔk ti kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö ɛ jɛn lia̱a̱ gaan kun ɛn ɛmɔ kap kä mɔ. Mi ca mat ɛ nɛy ti kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ jɛn go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö ba warɛgak ba yi̱n ka̱m raar immediately ɛ nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ kumɛ ba luɔtdɛ ba ŋa̱c. Ɛn ɣöö jɛn mi naŋ ŋɔaani ɛ leŋ wä bä. Ce̱tkɛ mɛ ci kɔn diaal ɛ ŋa̱c thiaŋ ɛn ɣöö jɛn mɛ ci kuäär ala kuäär ɛnan ɛn käp dhɔr mi cɔal kä Upper Nile. Ala kuäär ɛnan ala gabana dɛm mi la raan a i̱ ɣöö mɛ cɛ warɛgak cɛ ka̱m raar ɛn ɣöö jɛn ni cɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛn bo̱n ni ci nɛy diaal yiëëkiɛn wä piny kɔ ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa ci kumɛ lat ɛ lat ma lony bo̱n ni mɔ. Kä lar kɛ jɛ ɣöö bi bo̱n ni bikɛ jiɛn kä jɛn bikɛ wä kä Malakal go̱rɛ jɛ ɣöö jɛn ba warɛgak nyɔk kɛ ka̱m raar ni ri kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ mani rieth ɛnan ɛ wëë kɛ bo̱n ni. Mani liɛth ɛnan ma pal kɛ jɛ wä kɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba wä ka̱m ji̱ kumɛ tin kɔn kuana kua kä lɛ wä nääk kɛn. Nɛmɛ mi go̱rɛ wä bä la̱r yɛ ɣöö jɛn kɛn bo̱n ni tëë ca ka̱p cuɔ̱ŋ thiaŋ kä canɛ liŋ. Kä ca warɛgak ni kɛn ka̱m raar nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kumɛ ti te kä mandɛɛŋ. Ca la̱r ɛ tämɛ ɣöö kɛn bikɛ jiɛn kä bikɛ wä kä Malakal kä ba liɛth ba jɛ naŋ kä kɛn. Lär in dɔ̱ŋdiɛn nɛ mi wëë kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo ɛn ɣöö jɛn tuŋ ɛnan ca kueny yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi wëë kɛ la duɔ̱ɔ̱p kuaŋ ɔla. Bɛ röm kɛ yɛ kɛ ni naŋ diɔ̱k ciɛ kɛ ni naŋ ŋuan a kɔn in ruac ɛnan ca lat ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni ɣöö dee ɛnan ca deth. Min ci wä pɛn dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr kɛ rɛy Mɔrleni. Jɛn puɔ̱nydɛ wa jɛn wɛɛk kä kuaŋ ɔlɛ. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ bä nɛy tin kɔn te dup tin ca ba̱ny jɔw thɔŋ mi kɔ ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö gaat bo̱r cär ca dup kɛn da̱ŋ diɔ̱k diaal ca kä moc kɛ naath. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö thilɛ mi mam yɛ duŋdɛ ɣöö ba yɛ la lär ɣöö tuŋ ɛnan ɛ diɛw kɛ. Ɛn ɣöö jɛn dee ben kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Mɔrleni nɛ mɛ naŋ jɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl ala jɛn gua̱a̱dɛ. Runi ɣöö nɛy tin kɔn ɛn ca rial kä bi wä kɛ rɛy Mɔrleni. Jɛn tekɛ kä wɛy ɛ ɣöö kɛn tekɛ dup wä kɛ dhɔr mi cɔal kɛ kuaŋ ɔlɛ kä kɛn bi wä kä Akobo. Ca ruac mɛ ca nɔŋ a ji̱ ja̱a̱th ni gi̱eŋni ɣöö kɛn pua̱nykiɛn lar kɛ jɛ gɔaa ɣöö ci kɔn bä tekɛ ni̱n cɔp kɛ diɔ̱k ciɛ ŋuan. A nɛy ti kɔn kula nɛy ti guɛc kɛ kɛ kɛn in ɣöö kɛn kɛn kɛ cop kä Akobo wi̱i̱ kiɛɛr. A jɔw mɛ wëë kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr tin ca ba̱ny gua̱a̱th mɔ ɛn ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc. Ɛn ɣöö kɛn dee ni ti kɔn ca rialikä ŋotdɛ kɛ mi kuɛ̈t ti gua̱a̱r dunan ti yɛn tin a ŋa̱c yɛ. Ɛn ɣöö jɛn kuɛ̈t rialikä gɔaa ɣöö bia ŋa̱c gɔaa ɣöö kɛn ka bek kä yɛn a bä. Ti̱ti̱ kɛn kɔn nɔŋ raar kɛ wäär kɛ cäŋ däär kɛ run waŋ kɛ thaak ni kɔn tin gööl kä yɛn i̱ diaal kɔl yɛn a guur. Luaŋä kɔ biakɛ cia kɔ kɛ ti very important ti go̱r kɔ ba liŋ a Nuer community. Kiɛ nɛy diaal kɔn te rɛy köör kɔ kɛn ba jɛ ŋa̱c kɛn gɔaa ɣöö ci näkdiɛn cɛ pɛn guäthdɛ. Nɛy tin kɔn tin wä kɛ.